Mipum Siarnak a tumpi 10. Ngun tawtawrawt. Bawipa in Moses hnenah, "So ih sutmi ngun tawtawrawt pahnih na tuah pei ih Israel mi pawl pumkhawm khawmnak ah le riahhmun thawn ding thannak ah na hmang pei. Tawtawrawt a pahnih in reizet an phawt tikah misenpi an zate in ka umnak puanthlam lutnak sangka ah an ra pumkhawm ding. Asinain tawtawrawt pakhat lawng an phawt a si ahcun an hrinciar ih hotu pawl lawnglawng na hnenah an ra ding. Cun ringzet le tawizet ih tawtawrawt an phawt tikah nisuahnak lam ih an riakmi hrin pawl an thawn pei. Cule cubangtuk thotho in a voihnihnak ringzet le tawizet ih an phawt asile thlanglam ih a riakmi hrin pawl an thawn pei. Curuangah riahnak thawn ding ahcun ringzet le tawizet in tawtawrawt an phawt pei ih misenpi tongkhawm ding ahcun reizet in an phawt ding. Tawtawrawt cu Aaron fapa puithiam pawl lawnglawng in an phawt pei. A tanglam ih daan pawl cu hmailam ah nan tesinfa pawl tiang an thlun dingmi an si. Nan ram sungih a lo nehnemtu ral pawl nan do tikah hi tawtawrawt pawl hi raldo tawtawrawt phaw in nan phawt pei. Bawipa nan Pathian keimah in ka lo bawm ding ih nan ral pawl ih kut ihsin ka lo run ding. Cun lungawi tikcu thlathar caan ih nan thlathar puai pawl le nan biaknak puai dangdang pawl hrangah siseh, mei-ur thawinak le remnak thawinak nan pek tik khalah siseh, hi tawtawrawt pawl cu nan phawt pei. Cuticun ka lo bawm hai ding, keimah hi Bawipa nan Pathian ka si," tiah a ti. Israel mi an riahnak an thawn. Israel mi pawl Izipt ram in an suah hnu kum hnihnak a thla hnihnak ni 20 ni ah Bawipa umnak puanthlam tlun ih mero cu a kiang ih Israel mi pawl cu Sinai nelrawn ihsin an suak. Cule Paran nelrawn an thleng in mero cu a cawl. Moses hnen ih Bawipa thupekmi bangtukin Israel mi pawl cu an thawn a si. Riahnak an thawn tiin Judah thanthar hnuai ih a ummi hmuahhmuah cu hmaisabik ah an feh. Judah hrin pawl hotu cu Aminadab fapa Nahshon a si. Issakhar hrin pawl hotu cu Zuar ih fapa Nathanael a si ih Zebulun hrin pawl hotu cu Helion ih fapa Eliab a si. Cun puanthlam cu an ṭhet ih Gershon le Merari hrin pawl in an phur ih midang bangin an pok ve. Cuih hnuah Reuben thanthar hnuai ih a ummi pawl an feh. Reuben hrin pawl hotu cu Shedeur ih fapa Elizur a si. Simeon hrin hotu cu Zurishaddai ih fapa Shelumiel a si ih Gad hrin hotu cu Deuel ih fapa Eliasaf a si. Cule Kohat hrin thilri thianghlim pawl a phurtu cu an pok ve ih riahhmun an khuarnak an va thleng tikah cun puanthlam cu din cia in an rak um zo. Cuṭheh in Efraim thanthar hnuai ih a ummi pawl an feh. Efraim hrin hotu cu Ammihud ih fapa Elishama a si. Manasseh hrin hotu cu Pedahzur ih fapa Gamaliel a si ih Benjamin hrin hotu cu Gideoni ih fapa Abidan a si. Netabik ah Dan thanthar hnuai ih a ummi pawl cun dunglam ih ralkiltu ah a bur a bur in an feh. Dan hrin hotu cu Ammishaddai ih fapa Ahiezer a si. Asher hrin hotu cu Okran ih fapa Pagiel a si ih Naftali hrin hotu cu Enan ih fapa Ahira a si. Israel mi pawl an riahnak an thawn ih a bur a bur ih an feh dan cu cuticun a si. Moses in Midian mi a pu Reuel ih fapa a nupi ih ṭapa Hobab hnenah, "Bawipa in pe ding ih in tiammi ram ah kan feh tlang ding. Bawipa in Israel mi cu mi neihnung zet ding ih tuah ding in thu in kam zo. Curuangah kan hnenah ra ve awla kan lennak cu ka lo hlawm ve ding," tiah a ti. Hobab cu, "Ka ra lo ding, ka ram le ka miphun hnenah ka kir sawn ding a si," tiah a sawn. Cutikah Moses in, "In tlansan hram hlah aw, hramlak ah ramthing kan thleng tikah riahnak hmun ṭha na neih sawn ding a si. Curuangah in hruai theitu na si ding. Kan hnen ih na rat asile Bawipa ih in pekmi thluasuahnak hmuahhmuah cu nangmah thawn kan hlawm aw ding a si," tiah a ti. Misenpi an feh. Israel misenpi cu tlang thianghlim Sinai tlang cun an pok ih ni thum ban khuallam hla ah an feh. Bawipa ih thukam kuang cu an hmaiah a rak feh ih colhnak hmun a rak hawl. An riahnak hmun pakhat in pakhat ih an thawn tikah Bawipa ih mero cu sunvu an tlunah a um ringring. Cun thukam kuang cu riahnak hmun ihsin a thawn tinte in Moses in, "Maw Bawipa, tho awla na ral pawl cu thlekdar thluh hai aw, a lo huatu pawl cu na hmai ihsin tlanhlo thluh hai seh," tiah a ti ṭheu. Cule kuang a colh tiin, "Maw Bawipa, Israel mi a thawng le a za hnenah hin rak kir hram aw," tiah a ti ṭheu. Mipum siarnak a tumpi 10.